umurage wabarindaga yagiye. Sinzi byamufashe. Arakwereka kobwa yarasohotse ahari utavuga. Ubireba gutyo gusa. Izi mbohe zifungiye ahangaha ziraziriki. Kurikire. Arakwereka ko gagize gutya yegeka gake gakeya. Gusa mbohe yindi yifitiye Bibiliya iramubonera byihorera. Kumbe dogiteri mu maguru y'abandi ndebere. Dogiteri gusuzuma, dogiteri arasuzuma, akagura akajyana hejuru urebe. Dogiteri Nsabiri dukomeze imbere. Uko ari kuza imbere inyubako barimo dogiteri ari gusuzumira umwana ugasani. Ese gutya urebe gukingura dogiteri ari imbere. Prince arumpamagaye. Dogiteri ku mwana. Ese gutya afande yinjiye asanga dogiteri Nsabiri arimo aravura, arimo arasuzuma we.